Адӕймаг ӕй йӕхицӕн афтӕ бамбӕрста, ӕмӕ уыдысты скифты тыгъбыдыртӕ. Райдыдтой Дунайы мӕ суанг Китайы горӕтты. Ӕнӕмӕнг сӕ астӕу уыди, абон кӕм цӕрӕм, Кавказ дӕр ӕнӕхъӕнӕй уыцы зӕххытӕм хауд, скифты зӕххытӕм. Сӕхирдыгонау сагты зӕххытӕм, сӕхи взагыл сӕхи куыд хуыдтой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ иу рӕстӕг сӕрмӕттӕ тугӕй, гъдауӕй сӕ хӕстӕг знӕм ӕрбабырста, фӕуӕлахиз сыл и, ӕгъдау баиу и ӕмӕ сӕрмӕтты знӕмттӕй уый тыххӕй дӕ бафӕрсдзынӕн, ранымайын сӕ хъӕудзӕни, цӕй тыххӕй сӕ нӕ кӕсджытӕ бӕлвырд зоной, уыдоны хсӕн, куыд ӕй хъуыды кӕнын, уыдысты аорцтӕ ӕмӕ аорцытӕй мӕнӕ абон кӕм цӕрӕм, Кавказы мидӕг равзӕрди ахӕм знӕм, куыд аллӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ аллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ автохтонон адӕм сты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ды куыд ахуыргонд, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕцӕгӕйдӕр сӕ равзӕрд афтӕ уыд, ӕви гӕнӕн ис ӕндӕр кӕмдӕр искӕм рӕдийын кӕнӕ раст нӕ дӕн, зӕгъ-ма мын ӕй дӕ хорзӕхӕй, куыд ахуыргонд адӕймаг. Ернӕй куыд зогътой нӕ уымӕ гӕсгӕ рост мӕнӕ цӕ куыд зогътой афтӕ. Ашы быдыртӕ уыдысты адӕм джысорди, сӕвгӕсор чи кодта, хуыдтой цӕ сагтӕ, сӕхи сӕхӕдӕг хуыдтой, грекъӕгтӕ цӕ хуыдтой скифтӕ. Мӕ уыдон Бирӕ знӕмттӕ раздӕр адӕм сырдысты мыггаггай, мӕ мыггӕгтӕ та ӕмбырд кодтой знӕммӕ, хуымӕтӕг знӕммӕ. Стӕй хуымӕтӕг знӕмттӕ та мӕнӕ стырдӕр, тыхджындӕр знӕмттӕ иугонд кодтой, цӕмӕй ӕддецӕм бырсӕг куы уӕд йӕ ныхкъуырдын дӕттой ерын, зӕгъӕм, ӕнӕ скъифтӕ ӕмӕ ахӕм ахваты, паралаты ӕмӕ ӕндӕргъуызон знӕмтты нӕмттӕ. Руидӕ раздзагътой мӕ мӕнӕ ӕртыккӕгӕм ӕнусы цыл сӕ хиуӕттӕ, сӕрмӕттӕ дӕр сӕм тынг ӕввахс уыдысты тугӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр мӕ сӕ сордмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ хом сордысты ма дӕр кӕрӕдзи мидӕг сын уыдис цыдӕр нӕмбарындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕд сӕрмӕттӕ фӕтыхджындӕр сты.